El portero de la escuela, de Viviana Gilev. Casi nada me resulta pasajero. Malvinas es todo el año en Chubut. Nacimos con la herida de Malvinas y todavía aquí estamos, sin poderla restañar. Con la memoria de niña que andaba en su bici barrilete libre por el barrio, pero debía bajar la velocidad al llegar a la otra cuadra porque al loco Carlos, viste, no hay que molestarlo. Andás a ver lo que puede. Tampoco te podías acercar al portero de la escuela porque tenía algo en la mirada. Vos veías otra cosa, pero los adultos nunca. A los adultos les cuesta ver. Tienen los adultos muchas veces el gran velo de la historia. Así es que fue todo eso. Así los construyeron. Eso forma parte de Malvinas, pero también de mi infancia. Nadie se acercaba a un ex soldado. Y no porque nuestros padres fueran mala gente, sino que acataban la cosa social, el imaginario, los lugares del discurso. Eran nuestros padres consecuencia de esos tiempos. Nuestros paseos también, y nuestros permisos. Como cuando te adiestran a no entregar sal en la mano o no pasar bajo una escalera. Te decían, no te acerques a un soldado, porque un soldado lo es todo el año y lo será toda su vida. Cuánta razón que tenían, pero no en el peligro anunciado, sino en lo más concreto de ese argumento. El soldado es soldado todo el año. Tienen aún su trinchera. A veces salen para hablar, viven sus vidas, trabajan en muchas cosas, tuvieron hijos, proyectos, acciones, fueron y van cada año a las escuelas, llevan sus cosas, arman pequeños museos sobre los pupitres, mesitas con cantimploras o caramañolas y todo tipo de objetos que nunca vimos de niños. No los vimos porque no estaba aún habilitada la mirada. Tras un manto de neblina rugía el mar. El sueño del más bueno. Yo lo veía barrer. Barría con insistencia. Pasaba horas aferrado frente al palo de la escoba como quien empuña un rifle, un fusil. La tarea de la historia. Él barría. Quién sabe qué imágenes le pasaban por la mente. Hacía un hueco en el corazón, que tiraba la basura cuando juntaba con la palita los restos. ¿Qué restos juntaba el portero soldado en la trinchera de la escuela? ¿Qué sentiría ante el timbre aturdidor y repentino que sonaba por entonces en las aulas, en la escuela, tras el mar? Las calles de nuestras ciudades estaban llenas de ellos. Chubut tuvo una gran cantidad de ex soldados combatientes a los que la gente se refería por entonces como locos, los loquitos de la guerra. Recuerdo particularmente la ocurrencia del diminutivo, extraño, confuso, pero amoldándose a la edad de quienes refería. El loco de acá a la vuelta, el loquito del taller, el loco que vende diarios, hasta el turco loco que había sido el vecino encargado de los oscurecimientos en el barrio. Dicen que cuando sonaba la sirena de bomberos había que aquietarse junto al marco de la puerta por si había un bombardeo. Locos, locos, todos locos. Así trabajó el estigma. Así perdió jerarquía el hombre de la bolsa, por la figura del loco. Pero al hombre de la bolsa no lo vimos nunca, y a ellos sí, todo el tiempo. Los veías tramitando su memoria por las calles y en silencio. Pero te quedabas lejos, mirándolos de costado e intentando adivinar lo que pensaban. ¿Quién no habla aquí de olvido? Nos enseñaron a repetir estribillos sin abundar en razones. Es que no había razones tan claras por aquel entonces. Los lugares se fueron llenando con carteles que decían las Malvinas son argentinas. Yo pensaba en Maradona. Lo veo en mi recuerdo con ese pelo en desorden y me tiembla el pecho como en el momento de gritar «Punitos al cielo», ¿cómo les ganamos? Y tengo todo mezclado, las plazas, las gentes con sus banderas, mi risa, la alegría de papá. A caballito de la historia y de papá flameaba mi banderín allá arriba, por sobre el pueblo, contento, en la noche. Repetía que ganamos como alguien que reza. Qué pena que al ser tan niña una no sabe que el triunfo en el fútbol no salda la guerra. Tengo los héroes mezclados, el Diego en las Islas Malvinas, los soldados en la cancha.
Y la pelota era el sol o el golazo que iba derechito a meterse al corazón de la bandera, al arco por nuestra historia. Cuando le pregunté a mi papá por qué a veces las banderas tenían sol y otras veces ya no estaba, me dijo que el sol se usaba en tiempos de guerra. Tengo desde entonces la sensación de una guerra. Cuando fui más grande, la frase sobre Malvinas apareció en los costados de las rutas. ¿Cómo entender antes su sentido en un contexto en el que nada, pero nada se sabía todavía? Con el tiempo las cosas se aclararon. Los empezamos a ver todos juntos, agitando siempre la memoria. No lo entendía yo entonces. No sabía que cuando se trata de memoria y trauma, el silencio se rompe en conjunto y por amor organizados. Como la dignidad de los pueblos. El vecino de la vuelta malvinizó las escuelas. Los ex soldados combatientes fueron nombrados por su pertenencia y en la pertinencia de su obra y también de su sombra. Nadie nunca más les dijo locos. Por acá y por allá iban poniendo en palabras una parte de las cosas. Otras tuvieron que esperar el tiempo en que la memoria pudiera asociarse para siempre con verdad y justicia. Romper con tanta neblina. La guerra y la poesía. Soldado José Honorio Ortega era el nombre de la calle por la que regresaba a mi casa de la escuela. Una canción les contó a los padres de Ortega cómo había sido muerto su hijo en Malvinas. Y yo subía a mi barrio pensando qué soldado habría sido ese para tener una calle. ¿Cómo una persona puede transformarse en calle? ¿Qué cosa importante hay que hacer? ¿Qué debe a uno pasarle? En mayo de 1986, la ciudad de Trelew decidió que ese tramo llevara su nombre y se inaugurase el día de su cumpleaños. Yo transitaba despacio pensando qué difícil para los papás caminar un sepulcro de asfalto tan largo como su inmensa pena. Inmensa pena también la del papá del otro soldado, que se quedó sin trabajo porque la dictadura prohibía la presencia de chilenos en empresas estatales. El papá de Mario Almonacid, primer soldado caído en Malvinas. Para quienes urden otras tramas, el primer caído fue un militar represor. Para la memoria popular de este comodorense sobre el que otro comodorense, el poeta Jorge Espíndola escribió: «Haga patria cuerpo a tierra, tras un manto de neblina, ladran perros, vienen gurkas, claman niños, ruge el mar». Yo crecí con estas tramas de Malvinas. Supe que un soldado herido de muerte le pidió a su compañero de trinchera que le cante La colina de la vida, para mantenerse despierto, y que murió oyendo eso. Desde entonces, siento que la poesía es como una plegaria que sana y que acompaña el tránsito de nuestros muertos. Y siento que esa canción de León Gieco es una versión alternativa de los himnos de Malvinas. Nunca más genocidios. El portero de la escuela tenía apellido mapuche. La memoria larga tiembla cuando vinculamos el genocidio de Estado sobre los pueblos originarios con el terrorismo de Estado y también con esta guerra. ¿Eso sería acaso ese algo del portero de la escuela cuyo ancestro tuvo que mirar de frente una guerra y cuyo cuerpo tuvo que afrontarla? El ancestro de 1879, defendiendo su vida de la cacería del ejército argentino y de la llamada conquista del desierto. El Colimba, de 1982, sirviendo a esa patria y como parte de ese ejército. Para el pueblo mapuche, la hostilidad no terminó. Para el excombatiente, la guerra tampoco. En la ciudad en la que vivo, los excombatientes de Malvinas tienen calles con sus nombres, pero Julio Argentino Roca tiene también una calle. Falta todavía separar los héroes de los asesinos. Yo lo veía barrer. César agarraba la escoba como quien afirma el mástil, como quien está por izar para siempre la bandera de la escuela, de la patria, de la tierra, tras el mar. Como quien se aferra a algo que siente que existe y merece la gloria. O como quien había quedado quieto viendo al cielo que sol hace centro, que horizonte le limpiaba finalmente la mirada, ya inmortal.